Tus lau qaib no yog noob qaib qus daj, nws txiv yog qaib qus kiag na. Ib tug lau qaib dib tuaj zoo heev thiab los yog cuab tuaj zoo heev. Tam sim no muab tso cais poj na, tso cais poj lawm xwb. Tab sis ya los saum no ces los quav saum no. Nag hmo kuv kuj thaij me ntsis video me me rau sawv daws saib tab sis tus qaib kuj tsis kam qua ces tsis pom qhov qua na. Tab sis tag kis no tus qaib kuj qua peb suab li no. Kuv yuav muab tso rau hauv YouTube yog cov phooj cov ywg twg twg ho nyiam los sau ntawv tuaj noog kuv thiab kuv yuav cais kom tau me nyuam rau peb sawv daws tau ua noob los yog tau dib na. Tus no yog ib tug lau qaib uas cwj pwm zoo thiab dib tuaj zoo qaib qus tuaj ceev kawg nkaus na. Tam sim no cov poj puag qe tas lawm tshuav muaj ib ob tug poj lawm xwb. Ces muab tso no cais poj. Tus no cov me nyuam cov phooj cov ywg ib txhia lawv kuj tuaj thov nqa mus cuab mus dib los kuj tuaj zoo kawg li thiab tus no. Tis tw ntev kawg thiab, xim los kuj tshiab kawg nkaus thiab tus qaib no. Tsuas tus qaib ib nyuag qig taub zog, rau qhov leej niam yog peb cov qaib dib qaib Hmoob ces nws ib nyuag qig taub zog tab sis nws txiv yog qaib qus ces nws kuj xim tshiab li qaib qus kiag thiab. Tsis tas li ntawd tus no mas txog lub caij xaum ces xaum dub nciab xwb na, xaum dub nciab li qaib qus xwb. Tab sis tam sim no yog lub caij qaib qus qua thiab qaib ho ces kuj rov qab hlis plaub tag tis tw ntev ntev li no lawm. Kuv cais tau me nyuam yog tus twg nyiam no ces sau ntawv tuaj rau kuv, kuv yuav faib noob rau peb sawv daws na. Feem ntau tsis hais Hmoob hais Nplog na, cov nyiam yug qaib dib los yog nyiam dib qaib qus ces lawv pom xwb lawv nyiam kawg kiag thiab. Xyoo tas los no kuv cais tau muaj li 30 tawm tus me nyuam. Cov laus kuv muab faib rau cov phooj ywg pem xeev los rau cov nyuam Nplog los nyuam Hmoob, coob leej ntau tus nqa mus lawv kuj coj mus dib tua kawg kiag thiab.